Hnangv yie gorngv nor oc, se gorngv E^fe^so Sou da'6 zaang da'4 yiemc naaiv, njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv nor haih ei jienv Ziouv nyei leiz, ei jienv Ziouv Yesu nyei leiz dorh longx fu'jueiv. So wuov zanc hnoi nor ninh gorngv taux mbuox mbuo, jiez gorn naaiv oc, E^fe^so Sou da'6 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv. Maaih leiz gorngv maaih deix zoux die nyei mienh ninh mbuo cuoqv ninh mbuo fu'jueiv oc. Mv baac mbuo daaux nzuonx mbuo mv dungx cuoqv mbuo fu'jueiv, daaux nzuonx mbuo zuqc ei Ziouv Yesu nyei leiz dorh naaiv haaix nor, dorh mborqv njaaux ziex nyungc naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac dorh longx fu'jueiv oc, njaaux ninh mbuo muangx waac. Hnangv yie gorngv nor, i hlaax nyeic jiex daaih naaic yie gorngv taux, mbuo hoqc taux gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Wuov zuqc hnoi naaiv domh mienh oc, oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo benx goux Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Mbuo yaac hoqc taux gorngv fu'jueiv oix zuqc hnangv nor tongx nimc diex maac. Ih jaax hnoi mbuo buatc zoqc nyei oc, gorngv taux fu'jueiv tongx nimc diex maac. Yiem mbuo deic-bung mbuo waac hiuv duqv nyei, fu'jueiv haih hoqc duqv tongx nimc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh gauh faatv zuqc njaaux taux naaiv deix jauv oc. Mv daan hnangv oc, mbuo hoqc taux gorngv fu'jueiv hnangv haaix nor haih ziangh, haih yiem ninh mbuo seix zaangc, haih zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. So fu'jueiv gong naaic camv nyungc nyei oc. Mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo naaic se fu'jueiv naaic. Mv baac fu'jueiv mbuo zuqc hoqc hiuv duqv taux tongx nimc diex mienh, domh mienh. Domh mienh oix zuqc hoqc zoux puix duqv tongx nimc nyei mienh nor, bun fu'jueiv gauh hungh heic tongx nimc mbuo. Wuov zuqc hnoi nor, fu'jueiv hnangv naaiv ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Jiex daaih wuov norm hlaax nyieqc oc, jiex daaih norm hlaax nyieqc mbuo juangc jienv hoqc taux kuv m'sieqv dorn, kuv auv caux kuv maa nyei mienh. Ninh mbuo maaih haaix nyungc fih hnangv oc? Kuv m'sieqv dorn, kuv auv caux kuv maa naaic maaih haaix nyungc fih hnangv oc? Mbuo hoqc taux gorngv ninh mbuo da'yietv oc, ninh mbuo benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa nyei mienh, ninh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Lunx nyei ziangh hoc kuv lunx nyei m'sieqv dorn naaic ninh mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo diex maac, ninh mbuo zuqc fioux ninh mbuo ganh cing-nzengc. Zoux auv nyei mienh oc, zoux kuv auv nyei mienh oc, ninh mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo ganh nyei nqox, yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei goux, mv daan gorngv taaih ninh mbuo nqox hnangv oc. Yaac fih hnangv nyei oix zuqc caux ninh mbuo nyei maa-buoc, ninh mbuo die oix zuqc haih horpc, benx kuv auv nyei mienh. Hnangv nor zoux kuv maa nyei mienh ni oc, kuv maa nyei mienh oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc goux longx hmuangv doic. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo hmuangv doic mangc. Naaiv benx kuv maa nyei mienh. Jiex daaih norm hlaax nyieqc mbuo hoqc taux naaiv oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux die nyei hnoi, a'hneiv nyei die nyei hnoi hnangv yie gorngv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux, mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv oc, hnangv haaix nor mbuo haih zoux kuv m'jangc dorn, kuv nqox caux kuv die nyei mienh. Yie buatc mangc oc, mbuo mangc muonc nor, maaih haaix nyungc kuv m'jangc dorn, kuv die, kuv nqox nyei mienh fih hnangv. Mv gunv meih zoux m'jangc dorn, meih zoux nqox, meih zoux die mienh oc, dauh dauh fih hnangv. Da'yietv oc, meih benx godly fai benx kuv nyei mienh oc. Da'yietv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc, kuv m'jangc dorn nyei mienh ninh hnangv nor gorngv oc, kuv m'jangc dorn nyei mienh ninh mbuo taaih Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh, fu-sux ninh, fu-sux Tin-Hungh. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc, Yesu gorngv oc, longc jienv jiex wuov diuh leiz-latc se oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Mbuo zoux kuv m'jangc dorn nyei mienh, mv daan gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh hnangv, mbuo oix zuqc nzorng orqv nyei sic, nzorng waaic nyei sic. Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv nyei sic. Cong-Mengh Sou da'8 zaang 33 yiemc ninh gorngv, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv nyei sic. Mbuo benx kuv m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo zuqc nzorng waaic nyei sic oc. Mbuo mv haih hnamv longx nyei sic mv nzorng waaic nyei sic nyei. Weic naaiv mbuo zuqc zoux kuv sic, zuqc simv nqoi waaic nyei sic. Zoux kuv m'jangc dorn nyei mienh da'yietv jiex nyungc hnangv nor. Bun mbuo mangc taux oc, jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Naaiv ninh gorngv taux longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Mv gunv ninh hnangv saauv mbu'ziex nzengc mv baac maaih leiz gorngv zunv dingc hnyouv ziepc zuoqv. Mbuo nyei maengc naaiv Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv jiex nyungc. Mbuo zoux kuv m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo nyei Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux m'jangc dorn oc, mv maaih dauh mienh gorngv, yie zoux liuz nqox, yie haiz maaih deix mienh gorngv, dih hnoi yie maaih liuz fu'jueiv nor, yie cingx daaih yienc nyei fiem-fingx, cingx daaih zoux kuv sic, cingx daaih zoux kuv die. Se gorngv meih lunx nyei zoux m'jangc dorn nyei ziangh hoc, Meih mv zeiz zoux kuv sic, mv fioux meih ganh cing-nzengc, mv gan longx Tin-Hungh, meih mv haih liemh zeih gorngv maaih zoux longx nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv lunx nyei ziangh hoc mbuo zuqc ei jienv Ziouv zoux. Mbuo maaih yiemc Ging-Sou yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou. Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hiuang-jeiv lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv zeix meih daaih wuov dauh. Meih lunx nyei ziangh hoc meih zuqc jangx taux Tin-Hungh aqv. Weic zuqc hnyouv nzauh jienv dingh hnoi meih gox daaih, meih hnyouv ngaengc. Singx Nzung Sou mv daan hnangv nor gorngv hnangv oc. Nzamc Leiz-Latc Sou yaac gorngv fih hnangv. Nzamc Leiz-Latc Sou 17 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Hoqc linc taaih Ziouv oix zuqc longx-longx gan leiz-latc nyei joux-joux waac caux diuh-diuh leiz. Ninh gorngv lunx nyei ziangh hoc meih zuqc hoqc taaih Ziouv, oix zuqc hoqc longx-longx nyei gan longx Ziouv nyei waac, joux-joux, joux-joux ninh nyei waac. Lunx nyei ziangh hoc, meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 71 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, Ziouv aac, yiem yie lunx taux ih zanc, yie kaux meih hnangv. Singx Nzung Sou ninh gorngv, lunx nyei ziangh hoc yie sienx kaux meih. Ih zanc gox nyei ziangh hoc yie kaux meih fih hnangv. Mbuo mangc Cong-Mengh Sou, mbuo mangc Mai^gaa Sou, ziex buonv oc, ninh gorngv taux kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die nyei mienh jiez gorn lunx nyei ziangh hoc hoqc taaih Tin-Hungh. Zoux mienh lunx mienh oc, kuv m'jangc dorn nyei mienh, da'yietv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, nzorng orqv nyei sic. Da'nyeic ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo ei jienv Ziouv zoux. Da'faam nyungc ninh mbuo zoux cing-nzengc, ginv gan Ziouv. Ninh mbuo zoux cing-nzengc, goux ganh cing-nzengc lunx nyei ziangh hoc. Liwe Sou 11 zaang 45 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei, weic zuqc Ziouv se cing-nzengc. 20 zaang da'cietv yiemc oc, Liwe Sou ninh gorngv, Oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, se cing-nzengc. Weic naaiv mbuo mangc Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yie ginv oc, ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. Mienh lunx mienh hnangv nor simv nqoi mv zoux zuiz. Mienh lunx mienh hnangv nor simv nqoi mv zoux zuiz oc. Zorqv Ziouv nyei lingc, zorqv Ziouv nyei leiz daaih ei jienv zoux. Gan Ziouv nyei waac, yangh Ziouv nyei jauv, bun mbuo simv nqoi zoux orqv nyei sic. Mienh lunx mienh hnangv nor zoux cing-nzengc oc, ginv gan Ziouv. Mv daan hnangv, mienh lunx mienh lunx nyei ziangh hoc hnangv, oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv. Mv dungx bun mienh mangc faix. Mbuo nyei fingx oc, mbuo gorngv hnyangx-jeiv, haaix nyungc mbuo gorngv hnyangx-jeiv, hnyangx-jeiv hnangv. Yiem Ging-Sou ziangh hoc naaic hnyangx-jeiv mv jienv oc. Hnyangx-jienv naaic yiem Ging-Sou ziangh hoc naaic jienv naaic bun ninh mbuo hnangv nor ziepc zuoqv gan Tin-Hungh. Mbuo mangc Ging-Sou maaih ziex dauh lunx nyei fu'jueiv ziangh hoc hnangv, Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong aqv. Lunx nyei ziangh hoc, weic naaiv oc, kuv m'jangc dorn lunx nyei ziangh hoc oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Baulo mbuox Ti^mo^tai, weic zuqc Ti^mo^tai ninh lunx nyei oc. Liuz nor ninh nzauh jienv mienh hnangv haaix nor hnamv taux ninh, weic zuqc ninh lunx, hnyangx-jeiv lunx. Ninh gorngv, Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih, mangc piex meih, mangc daiv meih. Daaux nzuonx oc, oix zuqc zoux nyungc zeiv longx, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc. Meih gorngv nyei waac, zoux nyungc zeiv longx yiem gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv haaix nor sienx Yesu yaac zoux cing-nzengc nyei mienh. Ninh gorngv taux mbuox mienh lunx mienh oc, mienh lunx mienh mv dungx bun mienh mangc piex meih. Meih zoux kuv m'jangc dorn mienh, meih zuqc zoux nyungc zeiv longx bun mienh zuotc. Mv gunv mienh ndongc haaix baac mbuo haih zuotc duqv. Gox yaac haih zuotc duqv yiem lunx, lunx yaac haih zuotc duqv yiem gox. Meih hnangv naaiv zuotc zoux haaix nyungc nyungc zeiv oc, dongh meih gorngv nyei waac. Meih gorngv nyei waac, dongh meih zoux nyei sic, meih nyei maengc gorngv daaih doix-diuc dongh meih gorngv nyei. Meih hnangv haaix nor sienx Yesu yaac zoux cing-nzengc. Meih hnangv nor goux meih sin cing-nzengc oc. Yiem mbuo deic-bung oc, ganh nyungc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc nyei. Lunx nyei hnangv nor zuqc goux ganh cing-nzengc. Sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv njaaux taux mbuo hnangv nor goux cing-nzengc. Kuv m'jangc dorn hnamv Tin-Hungh. Kuv m'jangc dorn lunx nyei ziangh hoc ei jienv Ziouv zoux, dingc jienv hnyouv, hoqc linc taaih Tin-Hungh. Lunx nyei kuv m'jangc dorn oc, zoux cing-nzengc, ginv gan Ziouv lunx nyei ziangh hoc zoux, ginv ziepc zuoqv nyei, bun ninh simv nqoi zuiz. Kuv m'jangc dorn oc, zoux kuv nyungc zeiv, lunx nyei, mv gunv hnyangx-jeiv lunx nyei mv baac zoux nyungc zeiv yiem ninh mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, ninh mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu, ninh mbuo hnangv haaix nor goux cing-nzengc bun mienh zuotc. Naaiv se gorngv oc, kuv m'jangc dorn. Se gorngv meih benx kuv m'jangc dorn nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc oc, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih, maaih benx maaih auv, benx kuv nqox. Weic zuqc meih benx kuv m'jangc dorn, meih haih benx kuv nqox. Kuv nqox maaih haaix nyungc fih hnangv caux kuv dorn oc? Zoux kuv nqox nyei mienh da'yietv oc, kuv nqox nyei mienh zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnangv jiex gorngv nor, zoux kuv nqox nyei mienh, da'yietv oc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc taaih Ziouv, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Tin-Hungh. Zoux kuv nqox mienh hnangv nor, da'yietv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, da'yietv. Da'nyeic oc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv. Maako Sou 12 zaang 31 ninh gorngv, mbuo da'yietv oc, i diuh lingc jienv jiex, da'yietv diuh lingc oix zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc meih hnyouv, longc nzengc meih qaqv, longc nzengc meih za'eix hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic wuov diuh lingc longc jienv jiex, da'nyeic diuh lingc se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mienh haaix dauh mienh oc? Da'yietv jiex dauh mienh meih zuqc hnamv hnangv meih ganh nor, meih nyei auv oc. Weic zuqc dauh mienh nitv fatv jiex meih dauh, liuz meih fu'jueiv oc, liuz meih laangz zong mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv meih hnamv Tin-Hungh oc, zoux kuv nqox mienh. Da'nyeic meih hnamv meih auv. Da'nyeic gorngv mbuox mbuo zoux nqox mienh hnangv nor hnamv auv. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux. E^fe^so Sou da'hmz zaang 33 yiemc gorngv, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. E^fe^so Sou da'hmz zaang 33 yiemc hnangv nor gorngv. Ko^lo^si Sou da'faam zaang 19 yiemc ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hnangv nor haih hnamv mbuo nyei auv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, yie gorngv ih hnoi naaiv yietc nyungc nongx haic mbuo daaih naaiv oc, weic zuqc mbuo hoqc taux gorngv hnangv nor benx kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die, bun taux mbuo nyei auv, bun taux mbuo fu'jueiv, bun taux mbuo hmuangv doic. Yietc nyungc zoux nqox mienh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix ziex nyungc nyei. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh dorh mbuo hmuangv doic mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh mbuo hmuangv doic gan longx Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei auv ninh mbuo hnamv oc, mbuo longc ziangh hoc caux mbuo nyei auv oc, jiu tong gorngv waac ziex nyungc, longc ziangh hoc caux ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo muangx nyei fai? Ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo mangc buatc jienv bun mbuo nyei fai? Maaih ziex nyungc, mv nyungc naaiv dongh janx nyei waac gorngv practical, dongh mbuo haih zoux nyei oc. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo da'nyeic nyungc. Mbuo hnamv mbuo auv, mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei bun mbuo auv. Tidatc Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc gorngv longc nduqc dauh auv hnangv. Oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun mbuo auv biux mengh gorngv mbuo hnamv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zoux nqox mienh, mbuo mv daan gorngv mbuo ziepc zuoqv bun mbuo auv, mbuo hnamv mbuo auv hnangv, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo auv. Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc gorngv, ninh nyei nqox bungx hnyouv ninh nyei auv. Mv dauh kuv auv oc, ninh nyei nqox bungx hnyouv ninh. Yie mv hiuv duqv zoux m'sieqv dorn nyei mienh hnangv haaix nor, mv baac se gorngv nyei nqox zanc-zanc cai yie fai zanc-zanc mv bungx hnyouv yie, yie fungc haaix nor? Mbuo zoux kuv nqox nyei mienh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei auv, ziepc zuoqv bun mbuo auv, bungx hnyouv mbuo nyei auv. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc ceng mbuo nyei auv. Ceng mbuo auv oc, hnangv nor ceng. Cong-Mengh Sou gorngv, nqox jiez sin daaih lungh ndorm zanc. Cong-Mengh Sou 31 zaang 28 yiemc, mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv mv zuqc ceng oc, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou heuc mbuo zoux. Ninh gorngv nqox jiez sin daaih ceng ninh mbuo auv gorngv, lungh ndiev mienh maaih buangv nzengc, mv baac sieqv maaih nzueic, mv baac mv maaih dauh hnangv meih nor, meih mv dauh auv gengh hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv mv dauh ninh nqox jiez sin daaih hnangv nor ceng ninh auv oc. Ninh fu'jueiv jiez sin daaih gorngv, Maa, lungh ndiev maaih mienh maa buangv nzengc lungh ndiev, mv baac meih mv dauh maa gengh longx jiex, weic zuqc maa taaih Tin-Hungh, maa hnamv Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih haaix dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev mv qiemx zuqc mienh nzunc baav orn mbuo nyei hnyouv? Maaih haaix dauh maa yiem naaiv lungh ndiev mv maaih ziangh hoc namx hnyouv, qiemx zuqc ninh nyei nqox kuinx, nunz, orn, ceng? Mv daaih gorngv, O maa, meih nongx. Mv daaih gorngv ceng ninh zoux nyei sic, ceng ninh benx kuv auv, ceng ninh benx ziepc zuoqv nyei auv, ceng ninh weic zuqc ninh mv daaih gorngv ziepc zuoqv auv hnangv, ceng ninh daaih dorh fu'jueiv, ceng ninh goux longx hmuangv doic, goux longx jaa-dingh. Yie nor maaih ziex nyungc nyei mbuo haih zoux oc, mbuo nyei nqox. Yie nor camv nyei oc, mbuo nyei nqox mbuo mv ceng nor, dangh mienh jiex jauv buatc mbuo nyei auv gorngv, O, meih biei nzueic haic, ceng daaih nor, gorngv, O, nyei ganh nqox ziex doic mv buatc ceng hnangv nor. Mienh yuoqc meih nyei auv hnangv nor, weic zuqc meih nqox mv hiuv duqv hnangv nor. Yie gorngv eix leiz nor, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz fiev jienv naaiv nyei, mv zeiz gorngv fiev naaiv liuz naaic mbuo gorngv, O, mbuo nyei fingx hnangv nor. Ninh mv zeiz gorngv hnangv nor. Tin-Hungh fiev jienv naaiv naaic oix mbuo zoux. Mv daaih gorngv nqox oc, oix zuqc hnamv auv, nqox oix zuqc ziepc zuoqv bun auv, nqox oix zuqc bungx hnyouv auv, mv baac nqox oix zuqc dorh auv. E^fe^so Sou da'hmz zaang 23 yiemc gorngv, nqox zoux auv nyei m'nqorngv. E^fe^so Sou da'hmz zaang 23 yiemc maaih eix leiz gorngv nqox oix zuqc dorh auv. Se gorngv nqox meih mv zoux nqox nyei gong oc, meih auv zuqc zoux ziouv dorh meih. Naaic piatv ninh nyei gong oc, piatv Tin-Hungh paaiv nyei gong. Weic zuqc maaih ziex dauh m'jangc dorn oc, ninh mbuo mv haih zoux nqox nyei mienh. Auv haih fu zoux, auv zuqc zoux. Maaih ziex nyungc mbuo nqox mbuo horpc zuqc mbuo zoux nyei gong, mv baac mbuo lueic mv zoux fai mbuo mv zoux oc, auv zuqc zoux. Mbuo mangc oc, mv daan gorngv dorh auv hnangv, ziepc zuoqv nyei oc fai kuv nqox nyei mienh. Mv daan gorngv zieqv duqv auv se Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih ziex dauh mienh oc, mbuo mienh mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv haic bun mbuo Iu-Mienh. Weic zuqc kuv nqox nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun ninh mbuo auv, hnamv ninh mbuo auv, bungx hnyouv ninh mbuo auv, dorh ninh mbuo auv. Mv baac ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo auv naaic se Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo. Mv zeiz gorngv nyei maa mbuo gorngv daaih, nyei die mbuo gorngv daaih zien nyei oc, deix baav ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, tongx mbuo nyei loz-fingx oc. Mv baac Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv oc, auv se Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. M'daaih hnangv fu'jueiv Tin-Hungh ceix fuqv nor, yie doqc bun mbuo mangc. Tin Deic Douh 2 zaang 22 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh, mbuo jangx deix haaix, Tin-Hungh bun Aa^ndam njormh mingh zorqv ninh la'saengx mbuov zoux dauh m'sieqv dorn. Tin-Hungh longc m'jangc dorn zorqv cuotv wuov dauh, wuov diuh la'saengx zoux benx dauh m'sieqv dorn daaih, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn oc, longc m'jangc dorn la'saengx mbuov zeix daaih liuz, ninh dorh wuov dauh sieqv dorn daaih bun wuov dauh m'jangc dorn. Ninh mv zeiz gorngv naaiv huingx faix nyei fai meih ganh mingh lorz maaih dauh nduqc dauh sieqv naaiv hnangv meih ndongc haaix lorz duqv buatc aqv. Mv zeiz oc, Tin-Hungh dorh wuov dauh sieqv dorn mingh bun. Jiez gorn yiem Tin Deic Douh Tin-Hungh zungv hnangv nor zoux oc. Mv baac Cong-Mengh Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 yiemc ninh bun mbuo zieqv duqv gorngv auv se Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh gorngv, haaix dauh lorz duqv dauh auv se longx nyei ga'naaiv, yaac duqv Ziouv ceix fuqv. So haaix dauh lorz duqv auv, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mv baac Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Yie gorngv mbuox mbuo zien nyei oc, deix baav mbuo domh mienh mingh tengx gorngv, deix domh mienh mingh tengx lorz fai oc. Mv baac Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc ninh hnangv nor mbuox mbuo, biauv caux zinh zoih se yiem die nzipc daaih. Mbuo zoux die mienh haih bun naaic biauv caux zinh zoih mbuo bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac guai nyei auv se Ziouv ceix daaih. Auv oc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv auv se Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo mienh oc, zinh ndaangc mbuo zoux ziex nyungc, yiem mbuo, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc oc, mbuo laaic duqv mbuo auv naaic mbuo maaiz daaih zoux mbuo zunc nzuih mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, mbuo duqv biauv, duqv zinh nyaanh mbuo nyei die bun daaih. Mv baac duqv guai nyei auv oc, duqv kuv, mbuo mienh waac gorngv guai nor, maaih deix gorngv, maaih deix mienh gorngv zoux jienv nyei auv hnangv nor nyei, mv nyungc guai nor, mv zeiz gorngv guai lorqc. Ging-Sou gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh gorngv mienh hngongx mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Sorng meih nyei auv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, naaiv benx kuv nyei auv, benx guai nyei auv, benx longx nyei auv. Jienv nyei bun mbuo kauv hoqc nyei jauv mv fih hnangv oc, caux ziex dauh ziex nyungc auv. Mv baac mv nyungc auv guai auv naaiv ninh mbuo ginv Tin-Hungh zoux da'yietv nyei ninh mbuo nyei maengc. Kuv nqox nyei mienh oc, hnamv Tin-Hungh. Kuv nqox nyei mienh ziepc zuoqv bun ninh mbuo auv. Kuv nqox nyei mienh zieqv duqv auv se Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Weic naaiv oc, ninh mbuo caux ziex nzunc ninh mbuo caux ninh mbuo auv gorngv waac, ziex nzunc ninh mbuo longc ziangh hoc caux ninh mbuo auv gorngv waac. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, liuz bun ninh mbuo zieqv duqv naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo, mbuo zoux sic hnangv benx fuqv nor nyei aqv. Naaiv Tin-Hungh fuqv bun mbuo, mbuo goux hnangv benx fuqv bun mbuo nyungc. Mv zeiz benx ga'naaiv. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo oix mbuo auv oc, oix mbuo maaih kuv nyei, mbuo oix benx kuv nyei m'jangc dorn, kuv nyei nqox, kuv nyei die, oix maaih kuv hmuangv doic oc. Mbuo zoux nqox mienh mbuo gengh zuqc haih zieqv duqv naaiv. Mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo deic-bung nor, nyei auv daaih nyei maa mbuo maaiz daaih, daaih zoux nyei bou. Mv zeiz hnangv nor deic-bung oc. Naaiv Tin-Hungh njaaux daaih naaiv mbuo nyei auv zoux mbuo nyei, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei aqv. Korv-fiqv gorngv jangx mbuo maaih mienh camv gorngv mv duqv daaih doqc taux gorngv oc, hnangv nor zoux maa-buoc nyei mienh, hnangv nor zoux mbuangz nyei mienh yiem Lu^te Sou. Ninh mbuo ndongc naaiv hnamv, ndongc naaiv benx kuv maa-buoc, kuv mbuangz nyei mienh. Da'feix nyungc oc, zoux kuv nqox nyei mienh hiuv duqv korv-lienh caux taaih ganh nyei auv. Nyungc-nyungc yie gorngv naaiv mbuo mangc Ging-Sou, mbuo mangc mbuo zeiv mbuo hiuv duqv. Kuv nqox nyei mienh hiuv duqv korv-lienh aengx caux taaih ganh nyei auv. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 7 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en. Se gorngv mbuo mv hnangv nor taaih mbuo auv, mbuo mv hnangv nor korv-lienh mbuo auv, weic maiv bun haaix nyungc laanh mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo zoux nqox nyei mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv korv-lienh mbuo nyei auv, mv hiuv duqv zoux hnyouv ndaauv bun mbuo auv, mbuo hiuv duqv maaih yietc nyungc dangv jienv dongh mbuo daux gaux nyei waac. Kuv nqox oc, se gauh hungh hec. Kuv nqox oc, se gauh hungh hec bun kuv auv mbuoqc. Mbuo zoux kuv nqox nyei mienh oc, gauh hungh hec bun mbuo nyei kuv auv mbuoqc mbuo. Mbuo gorngv kungx gorngv taux nqox, nqox hnangv mv gorngv taux auv, mbuo piatv mi'aqv, dongh gorngv taux auv nyei hnoi, njaaux fih hnangv Ging-Sou njaaux taux gorngv zoux auv mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Nqox zuqc zoux m'nqorngv dorn mbuo. Mv baac mbuo ndongc haaix hungh hec bun mbuo nyei auv mbuoqc mbuo, se gorngv mbuo benx kuv nqox nyei mienh, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo za'eix, mbuo hnamv mbuo nyei auv, ziepc zuoqv nyei bun mbuo auv bungx hnyouv mbuo auv, dorh mbuo auv, ceng mbuo auv, Mv daan hnangv, mbuo ziepc zuoqv nyei ceix mbuo nyei auv faaux. Mv daan hnangv, mbuo aengx dorh mbuo nyei, korv-lienh mbuo nyei auv. Hiuv duqv mbuo auv naaic Tin-Hungh ceix fuqv daaih, mbuo zoux sic bun mbuo auv naaic, mbuo caux ninh gorngv nyei waac hnangv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc caux mbuo auv naaic, dingc hnoi mbuo i dauh yietc jauv duqv buonc zingh nyeic yiem tin-dorngh, fai zorqv mbuo maaih haaix nyungc oc, mbuo yaac ndortv fih hnangv yiem tin-dorngh. Zoux i dauh benx i dauh, mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv nor, mangc gaax mbuo auv ndongc haaix hungh heic mbuoqc. Mv baac mbuo zoux auv nyei mienh oc, sorngv nqox benx gengh kuv nqox nyei mienh, mbuo mv mbuoqc nqox oc, mbuo mv horpc Tin-Hungh oc. Zoux auv mienh zuqc mbuoqc. Maaih leiz gorngv se gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac oc, cuotv liuz ninh mbuo pien Tin-Hungh hnangv, cuotv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh hnangv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, muangx ninh mbuo oc. Korv-fiqv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih deix mbuo mv duqv daaih hoqc taux zoux nyaam nyei mienh, zoux maaz-buoqc nyei mienh. A'jang yiem maengx yie mbuo hoqc taux gengh jienv haic yiem Lu^te Sou, bun mbuo mangc taux oc, ih hnoi gorngv taux die nyei mienh. Yie gorngv taux benx kuv die nyei mienh. Kuv die fai die yiem mbuo haaix nor hnamv oc? Kuv die fai die mienh da'yietv oc, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh fih hnangv. Mbuo buatc nyei oc, kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die, mv gunv maaih dongh haaix norm ziangh hoc baac oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Zoux kuv die mienh oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh da'yietv, hnamv auv hnangv hnamv ganh nor. Ei Ging-Sou oc, Maako Sou 12 zaang 31 yiemc. Da'faam nyungc oc, zoux kuv die mienh oix zuqc hnamv ganh nyei fu'jueiv. Oix zuqc longc Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Hnangv haaix nor? Mbuo Ging-Sou janx gorngv mbuo haaix nor njaaux mbuo fu'jueiv? Mbuo yangh jauv bun ninh mbuo zuotc zaux-mbiec. Mbuo yangh wuov diuh jauv bun ninh mbuo zuotc mbuo nyei zaux-mbiec yangh. Naaiv benx jienv jiex nyei dorh. Mbuo haih njaaux zuqc baengx haih njaaux, mv baac mbuo nyei zaux zuqc yangh wuov diuh bun ninh mbuo ei jienv yangh. Mv daan gorngv mbuo oix zuqc njaaux mbuo fu'jueiv hnamv, mbuo zuqc njaaux fu'jueiv muangx caux taaih Tin-Hungh. Korv-fiqv gorngv mbuo duqv Ging-Sou daaih liuz mbuo duqv doqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac yiem Nzamc Leiz-Latc wuov nzunc mbuo doqc taux wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 4 yiemc taux 11 yiemc oc. Mbuo zoux die nyei mienh, Tin-Hungh paaiv nyei gong, lengc jeiv nyei gong bun taux die nyei mienh. Mbuo zuqc njaaux mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie ih hnoi, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh zoux die mienh oc, yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz. Haaix deix leiz oc? Dongh wuov zuqc gorngv leiz dongh wuov oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh wuov diuh leiz. Yaac hnamv mienh hnangv hnamv ganh mbuo nor, hnamv hnangv ganh wuov diuh leiz. Ih hnoi yie jiu bun mbuo deix leiz naaiv, oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Mbuo zoux die mienh oc, yie njaaux mbuo nyei leiz mbuo zuqc jangx jienv. Da'yietv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv. Da'nyeic, mbuo ganh hiuv duqv, mbuo ganh ei liuz mbuo njaaux mbuo fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv-zaangc, bueix njiec fai jiez sin, ninh gorngv, oix zuqc buih jienv yiem. Ninh gorngv mv gunv mbuo jiez sin bueix fai yiem jauv fai yiem haaix norm dorngx fai yiem biauv yiem huox fai haaix norm dorngx baac, mbuo zuqc njaaux mbuo fu'jueiv oc, muangx hnamv Tin-Hungh waac, taaih Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo ganh oix zuqc, mv deix leiz naaiv mbuo ganh zuqc jangx jienv, mbuo ganh zuqc ei. Yaac ziepc zuoqv nyei oc. Ninh gorngv taux weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo fu'jueiv. Zoux kuv die mienh oc, hnamv Tin-Hungh da'yietv. Mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv hnamv mbuo ganh nor, hnamv mbuo fu'jueiv, njaaux mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Mbuo zieqv duqv gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh ceix nyei fuqv, weic naaiv mbuo gengh njaaux ninh mbuo dongh hnangv mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Fu'jueiv naaic zien nyei oc, ninh mbuo gox daaih, mbuo goux ninh mbuo lunx nyei, mbuo goux ninh mbuo duqv 20 hnyangx daaih dorngx ninh mbuo gox. Mbuo goux nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac horpc zuqc goux mbuo nyei. Mv baac mbuo nyei zien mouz deic goux mbuo nyei fu'jueiv naaic weic mbuo njaaux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Njaaux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, zoux kuv die nyei mienh ei Ziouv nyei leiz dorh ninh mbuo fu'jueiv. Hnangv jang mbuo doqc taux E^fe^so Sou nor, E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc gorngv, zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv mbuo fu'jueiv qiex jiez. Mbuo haaix dauh mv cuoqv jiex mbuo fu'jueiv oc? Haaix nyungc fu'jueiv mv oix ninh mbuo deix cuoqv, ninh mbuo gorngv cuoqv, ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei. Haaix nyungc mv oix mbuo deix muoqv ziex nyungc nyei. Yie ganh naaic duqv ziex nzunc cuoqv mbuo nyei fu'jueiv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Ninh njaaux taux ninh mbuo gorngv mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz, dorh longx fu'jueiv njaaux ninh mbuo muangx waac, dorh longx ei Tin-Hungh nyei waac. Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Ninh gorngv se gorngv mbuo njaaux nor nzunc baav gox lunx nyei ziangh hoc ninh mv muangx oc. Mbuo njaaux liuz ninh mbuo, mbuo hiuv nyei mbuo njaaux nzengc mi'aqv, mbuo nyei gong ziangx mi'aqv. Mv baac ninh mbuo ganh ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, dingc hnoi ninh mbuo gox daaih ninh mbuo hnamv nzuonx gorngv, o, wuov zanc wuov nyei maa mbuo ih zanc corc gan longx Tin-Hungh nyei, wuov zanc ninh mbuo njaaux hnangv nor nor, yie zuqc nzuonx mingh ei jienv naaic zoux. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv high school mienh, jopv high school ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo gox deix taux 30 nyei daaih dorngx ninh mbuo aengx nzuonx daaih sienx Tin-Hungh nzunc. Ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh mbuo domh mienh corc gan longx Tin-Hungh nyei. Maaih douc ninh mbuo mingh seix mangc gaax hnangv nor. Mbuo zoux kuv die nyei mienh, mbuo yaac zuqc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv. Daux gaux weic mv daan gorngv mbuo zuqc dorh mbuo fu'jueiv doqc Ging-Sou, dorh mbuo fu'jueiv buoqc zaangc, mbuo zuqc daux gaux weic mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih lorz duqv horpc cai-doix, bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh nyei waac, haih taaih Tin-Hungh, haih mbuoqc Tin-Hungh, bun ninh haih souv wuonv yiem ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo haih zoux cing-nzengc. Maaih haaix dauh oc, zoux die mienh mv oix buatc? Cong-Mengh Sou ninh gorngv, kuv fu'jueiv, kuv dorn-jueiv bun die maaih njien-youh orn-lorqc. Mv baac zoux waaic nyei fu'jueiv zoux bun maa hnyouv nzauh hnyouv kouv. Weic naaiv oc, mbuo hnangv nor benx kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die nyei mienh. Zoux m'jangc dorn, zoux nqox, zoux die nyei mienh, da'yietv jienv jiex nyei gong se oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo qaqv hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic oc, mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo oix zuqc hnamv ganh nyei auv, oix zuqc zoux kuv, oix zuqc korv-lienh, oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix ziepc zuoqv bun ninh mbuo. Zoux die nyei mienh oix zuqc hnangv nor hnamv Tin-Hungh, hnamv auv, hnamv fu'jueiv, longc Tin-Hungh nyei leiz dorh fu'jueiv, longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong. Zoux die mienh oc, longc ziangh hoc caux mbuo nyei auv, longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv, dorh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Yie gorngv mbuo maaih zoux die mienh oc, mv gunv mbuo haih bun haaix nyungc baac, fu'jueiv haih bun dorngc mbuo, mbuo die mbuo haih bun ziex nyungc mv baac, jienv jiex mbuo zoux die nyei mienh mbuo haih bun mbuo auv oc, bun ziangh hoc mbuo auv. Mv maaih haaix dauh auv gorngv, yie oix dorh jienv meih mingh haaix ndau nziaauc hnoi, yie yietc nyungc mv zoux, phone yie mv gorngv, yie gengh dorh jienv meih mingh caux meih jiu tong hnangv. Mv maaih dauh gorngv, o, yie mv oix mingh. Yie hnamv tong maaih nyungc auv hnangv nor. Mv baac se gorngv maaih nqox hnangv nor ziepc zuoqv bun ninh mbuo, ninh gorngv ninh mv oix mingh, mv maaih. Yie mv sienx gorngv maaih haaix dauh gorngv ninh oix longc ninh ziangh hoc caux ninh fu'jueiv. Gengh lunx nyei ziangh hoc longc ziangh hoc caux fu'jueiv, fu'jueiv mv oix caux. Ninh gorngv lunx nyei ziangh hoc mbuo mv oix caux mbuo fu'jueiv, gox daaih mbuo fu'jueiv hlo daaih, fu'jueiv mv oix caux mbuo. Zoux die nyei mienh oc, se benx hmuangv doic nyei biauv, biauv-ziouv, fai zoux bieiv. Mbuo za'gengh zuqc ziux goux hmuangv doic oc, mbuo nyei gong naaic. Mbuo gong naaic mv zeiz hungh hec nyei. Se gorngv mbuo mv zoux goux hmuangv doic oc, mbuo nyei auv zuqc zoux dongh ninh mv horpc zuqc zoux nyei. Ih hnoi se die nyei hnoi oc, yietc hnyangx maaih yietc hnoi, Meiv Guoqv nyei mienh. Mbuo zorqv mv hnoi daaih bun mbuo jangx taux mbuo nyei die, mbuo orn, mbuo nunz zoux die nyei mienh. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo dauh dauh mienh duqv zoux die fai mbuo bun mbuo maaih die. Zoux die nyei gong gengh mv zeiz hungh hec oc. Yiem mbuo deic-bung zoux ziex nyungc aqc, kouv ziex nyungc. Taux naaiv daaih maaih ziex nyungc kouv. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan gorngv mbuo maaih die maaih maa yiem naaiv baamh gen hnangv. Mv gunv mbuo nyei die mbuo nyei maa hnangv haaix nor baac yiem naaiv baamh gen oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo maaih lamh dorngx kaux, weic zuqc mbuo maaih tin-dorngh Diex. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo zoux die mienh hnangv nor zoux. Mv baac maaih camv nyei die mienh mv hnangv nor zoux. Mv baac mbuo maaih Zaangc Diex, mbuo haih zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo nyei zoux die nyei mienh mbuo yaac zuqc zuotc mbuo nyei tin-dorngh Diex. Yie hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei zoux die nyei mienh, dauh dauh mienh oc, mbuo nyei mauv se bun mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, bun mbuo fu'jueiv lorz duqv cai-doix. Mv baac mbuo nyei gong oc, mbuo haih tengx jienv ninh mbuo. Zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo nyei gong gengh maiv hnoi ziangx. Maiv hnoi ziangx, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix gox, mbuo nyei gong maiv hnoi ziangx, corc daaih maaih die nyei hnyouv, maaih maa nyei hnyouv. Fu'jueiv gox nzengc, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo fu'jueiv, maaih faqv, mbuo corc daaih hnamv ninh mbuo, daaih hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor. Hnangv yie gorngv nor, yie a'hneiv haic. Yie maaih baamh gen nyei die oc. Nyei die ninh longx nyei. Ninh gengh longx nyei die oc. Ninh mv dunh yunh. Ninh mv dunh yunh lorqc, mv baac ninh longx nyei die, ninh maaih hnyouv oix zoux kuv sic oc. Yie a'hneiv nyei maaih ziex nyungc, yie lunx nyei ziangh hoc dongh ninh maaih ziex nyungc ninh njaaux yie oc. Gorngv taux gorngv dongh ninh maengc buangh zuqc nyei sic hnangv nor hnangv nor, ninh njaaux yie, yie haih hoqc duqv ziex nyungc yiem ninh daaih. Yie sienx gorngv maaih ziex nyungc yie haih mbuox ninh, haih njaaux ninh dongh ninh mv gaengh duqv hoqc jiex nyei jauv. Ninh dongh ninh mv kauv hoqc nyei jauv haih mbuox ninh, ninh yaac maaih hnyouv gaengh hoqc deix jauv. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih die, yaac bun yie maaih die. Hnangv hnyangx taux die nyei hnoi yie jangx taux oc, corc mbuo maaih die nyei ziangh hoc mbuo mv duqv la'kuqv. Mbuo longc deix ziangh hoc caux mbuo nyei die. Mbuo longc ziangh hoc caux mbuo nyei tin-dorngh Diex zanc-zanc oc. Mv baac mbuo longc deix ziangh hoc caux mbuo nyei die. Mbuo yiem go mbuo heuc mingh caux mbuo die gorngv waac. Yiem fatv mbuo longc deix ziangh hoc caux mbuo nyei die. Mbuo mbuox mbuo nyei die oc, maaih ziex nyungc mbuo haih mbuox taux, mv dungx gorngv zuov taux zaih nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih mbuox. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv mbuo nyei die hnangv haaix nor yiem naaiv baamh gen, maaih deix mv zeiz kuv m'jangc dorn, kuv nqox, kuv die nyei mienh, mv baac mbuo maaih kuv Zaangc Diex. Zoux mbuo maaih lamh kaux dorngx nyei, mv baac mbuo daux gaux jienv weic mbuo nyei die, bun mbuo die haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo daux gaux jienv weic mbuo nyei nqox, bun mbuo nqox haih benx kuv nqox. Mbuo daux gaux jienv mbuo zoux fu'jueiv mienh, bun mbuo nyei die haih benx kuv nyei die. Nor maaih ziex nzunc oc, mbuo mv jangx zuqc. Cuotv liuz mbuo buatc nyei nor ziangh hoc jiex zaih aqv, mbuo cingx daaih gorngv, O, die aac, yie hnamv haic meih. Yie mv baac maaih ziex nzunc oc, yie Hnamv hnamv, hnoi yie mbenc jienv deix Ging-Sou duqv yietc norm อาทิตย์ lengh, yie hnamv taux naaiv oc. Yie buatc mingh ziex nzunc yie mingh taux buatc mienh nzuonx seix coc, maaih ziex dauh mienh zingh mueic piaa mv piaa nyiemv jienv mbuox ninh die, O die, yie hnamv haic meih. Yie hnamv gaax yie ganh nyei oc, yie yiem siang-seix coc nyei die, yie haaix zanc buatc jienv ninh, yie gorngv mbuox ninh fai oc. Yie hnoi yie guon yie gorngv mbuox nyei die oc, yie hnamv ninh. Yie laengz zingh oc, yie nor hiuv duqv ninh yiem deic-bung zoux gong kouv ziex nyungc nyei. Yie nor maaih ziex nyungc zoux jienv, mv baac yie hiuv duqv gorngv ninh gengh ziepc zuoqv nyei gengh zoux gong kouv yiem wuov deic-bung taux naaiv fih hnangv nyei oc. Gengh zoux gong kouv yaac hnamv ninh, yaac hiuv duqv gorngv ninh maaih ziex nyungc hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv dunh yunh, yie ganh yaac mv dunh yunh. Ih zanc yie ganh zoux die maaih ziex nyungc yie ganh zoux mv horpc nyei dorn, yie cuoqv nyei dorn maaih ziex nyungc. Mv baac yie hiuv duqv nyei die ninh maaih hnyouv oc, oix zoux kuv sic. Yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc yie buatc ninh maengc gengh yienc camv nyei. Weic naaiv mv gunv gorngv nqa'haav hingv ninh nzuonx seix, yie haih mbuox nyei fun-faqv ziex doic mienh gorngv hnangv nor hnangv nor, meih nyei ong hnangv nor hnangv nor, haih jangx taux nongx nyei sic. Zoux mbuo juangc jienv oc, mbuo maaih die mienh mbuo jangx jienv mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo. Maaih mbuo maa, maa nyei mienh mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo. Weic zuqc deix nzunc baav mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex dauh lunx gorngv mbuo laaic duqv gorngv zuov taux njang hnoi yie daaih gorngv, zuov taux hnangv hnoi yie daaih gorngv. Deix baav mbuo mv maaih qangx. Mbuo maaih qangx ziangh hoc mbuo jangx jienv mbuox mbuo Zaangc Diex oc, ziepc zuoqv bun mbuo Zaangc Diex, mbuox mbuo maaih baamh gen nyei Die, mbuo laengz zingh, mbuo hnamv ninh mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Tin-dorngh Zaangc Diex, Zaangc Diex, hnangv yie mbuo baaux diuh nzung nor, yiem naaiv baamh gen maiv maaih dauh hnangv meih. Zaangc Diex, maiv maaih dauh hnangv meih. Meih hnamv yie mbuo maiv goiv yienc. Yie mbuo zuiz-mienh meih hnamv haic yie mbuo, bun meih Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yesu aac, meih nyei hnamv yie mbuo maiv maaih dauh haih beiv duqv taux. Fih hnangv nyei Zaangc Diex, daic weic yie mbuo, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnoi-hnoi maaih naanc zingh yiem yie mbuo maengc nyei ziangh hoc, Singx Lingh hnoi-hnoi yiem jienv yie mbuo hnyouv, orn yie mbuo hnyouv, maiv maaih haaix dauh hnangv naaic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, zanc-zanc hnangv nor orn jienv yie mbuo hnyouv. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo mouz dauh mienh, Ziouv hnangv nor zeix daaih. Yie mbuo dauh dauh zoux die mienh oix zuqc zuotc Ziouv zoux yie mbuo nyungc zeiv, weic zuqc tin-dorngh Diex se zoux maaih die nyei fiem-fingx, maaih kuv die nyei nyungc zeiv. Yie mbuo dauh dauh zoux die nyei mienh, yie mbuo haih hoqc yiem meih daaih. Ih zanc yiem naaiv baamh gen yie mbuo maaih ziex dauh die, ziex nyungc jiex daaih yie mbuo zoux piatv, ziex nyungc zoux daaih yie mbuo zoux pien, zoux dorngc Ziouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo haih mingh yiem naaiv mingh wuov douc, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei bun Ziouv benx kuv m'jangc dorn, hnamv Ziouv longc nzengc yie mbuo hnyouv. Kuv nyei nqox, ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv yaac hnamv yie mbuo nyei auv, ziepc zuoqv nyei bun yie mbuo nyei auv, haih dorh yie mbuo nyei auv, yaac benx kuv die nyei mienh. Mv gunv yie mbuo maaih ziex dauh fu'jueiv hlo nzengc, mv gunv ndongc haaix gox yie mbuo corc haih zoux die nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux oc. Tov Ziouv dorh naaiv deix waac mingh nuqv taux yie mbuo zoux die nyei mienh, gorngv die nyei gong ndongc haaix jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo hnangv nor gorngv nor, hnangv Ziouv mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, yie mbuo ganh zuqc jienh nyei hoqc, jienh nyei jangx jienv Ziouv nyei waac. Liuz ndorm muonz, mv gunv jiez sin fai njormh fai, bun yie mbuo haih njaaux yie mbuo fu'jueiv haih ganh longx. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, yie mbuo maaih ziex dauh fu'jueiv ninh mbuo leih go Ziouv. Ninh mbuo leih go Ziouv, mv baac tov Ziouv korv-lienh, haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, haiz ninh mbuo zoux die zoux maa daux gaux, tov Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih nyei mienh nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo piatv, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Se gorngv yie mbuo haaix zanc nyiemc zuiz, Ziouv ziepc zuoqv nyei fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv gunv a'hnoi yie mbuo hnangv haaix nor, mv baac ih hnoi yie naaiv mingh wuov douc, yie mbuo haih yietc ziepc zuoqv nyei. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziex dauh mienh, mv daan gorngv maaih benx kuv m'sieqv dorn hnangv, benx auv, benx maa. Zaangc Diex, bun ninh mbuo gengh ziepc zuoqv haih taaih Ziouv, haih mbuoqc ninh mbuo nqox, haih dorh longx ninh mbuo fu'jueiv. Maaih ziex dauh yie mbuo zoux fu'jueiv mienh, bun yie mbuo gengh haih hoqc daaih tongx nimc yie mbuo diex maac, taaih Ziouv. Mv daan hnangv, mv baac bun yie mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei en zingh ziex nyungc nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.